لله الحمد لله الحمد لله الذي جعل صلاة الجمعة من شعائر الإسلام وفرضها على أمة محمد عليه الصلاة والسلام لتكون مكفرة للذنوب ومطهرة للآثام نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الذي يكرم المؤمنين والمؤمنات برؤية جماله في دار السلام ونشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمدا عبده ورسوله المبعوث بالدعوة وهي إلى دار السلام صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأولاده وأزواجه وأصحابه وأتباعه وخلفائه الراشدين المرشدين المهديين من بعده ووزرائه الكاملين في عهده خصوصا منهم على الأئمة خلفاء رسول الله على التحقيق أمير المؤمنين حضرة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعلى بقية الصحابة والتابعين رضوان الله تعالى عليهم أجمعين أيها المؤمنون الحاضرون اتقوا الله وأطيعوا إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون قال الله تعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون Sadaq Allahu azim. Pek aziz ve muhterem musulmanlar, bizim bugünki hutbemizniñ mevzusı şeit olmaq haqqında olacaqtır. Ürmetli musulmanlar, Yüce Rabbimiz biz insanlarnı yaratıp, elimizde olğan er şeyimizni, sayılmayacaq qadar nimetlerni lütf etti. Nimetlerniñ eñ büyügi, insanğa ebediy saadetni bağışlaycaq din ve Allahqa imandan soñ eñ büyük degerlerden biri de insannıñ canıdır. Dinimizde onıñ degeri o qadar büyük ki, Yüce Allah Quran-ı Kerimde qabaatsız insannıñ canını alğan kimse, sanki dünyada yaşağan bütün insanlarnıñ canını alğan kibi büyük günah işlegenini, bir insannıñ canını qurtarğan kimse ise sanki dünyadaki bütün insanlarnı qurtarğanı kibi savap alğanını bildire. Yaşağan ayatlarımız imtian meydanıdır. Epimiz elimizde olğanlarnen sıñalamız. Sınavdan keçmek içün Yaratıcımız bizge bergenlerniñ ufaq bir qısmını Oña feda etmek kerekmiz. 24 saatımızdan birisini namaz içün, 12 aydan birisini oraza içün, malımıznıñ qırqta birisini zekât içün, ömrümizniñ bir qaç aftasını hacılıq içün ve saire. Bu er bir musulmannıñ boyun borcudır. Amma insannıñ derecesi onıñ Haq yolunda neler feda ete bileceginden ölçülir. Oña köre Allahqa daa yaqın kimseler, imanı daa quvetli musulmanlar er daim öz göñüllerden daa ziyadesini feda etmege razılar. Şu cümleden, Allah yolunda, halqı, Vatanı, aziz ve muqaddes degerleri içün canlarını bile feda etmege, şeit olmağa azırlar. Bu böyle büyük bir derecedir ki, şeit olğanlar haqqında Yüce Allah Quranda bizlerge böyle buyura, Allah yolunda öldürilgenlerni saqın ölü saymañ, aksine olar tiriler. Allah öz lütf ve cümertliginden olarğa berilgenlerden sevinçli alda Rableri yanında rızıqlarğa nail olalar. Elbette, sayğılı cemaat, canlarını, barlığını Allah yolunda feda etkenlerge Yüce Rabbimiz soñsuz nimetler azırlap, cennetteki eñ büyük maqamlarnı nasip etmezmi? Peyğamberimiz, salâllahu aleyhi ve sellemge, qomşu yapmazmı? Şehitlik öyle büyük bir derecedir ki, Peyğamber Efendimiz, salâllahu aleyhi ve sellem, şehitlik derecesi ne qadar büyük olğanını bizlerge hadis-i şeriflerinde şöyle añlata, Nefsim qudret elinde olğan Allahqa yemin etem ki, Allah yolunda öldürilmemni, soñra tirilip, kene öldürilmemni ne qadar daa çoq isteyim. Sayğılı musulmanlar, biliñiz ki, dinimizni, inançımıznı, bar oluvımıznı ve namusımıznı qorçalap saqlamaq içün nice şeitlerimiz canlarını berdiler. Ve eminim ki, şimdi de aramızda öyle insanlar olğanı içün degerlerimiz biñ yıllar yaşar. Muhterem musulmanlar, 97 yıl evvelsi aynı böyle fedaiyler qarışıqlıq ve müşküllik devrinde bütün dünya ve Rusiye cenkler içinde parçalanıp, Yoq olayatqanda halqımıznıñ kelecegini tüşünip, areketke keçmek imkânını buldılar. 1917 senesi mart 25-te bütün Qırım musulmanlarınıñ toplaşuvı olıp keçti. O toplaşuvda em müfti, em Qırım musulmanları İcraiy komitetiniñ reisi olaraq büyük liderimiz Noman Çelebicihan saylandı. Artından Noman Çelebicihan ve onıñ safdaşları 1917 senesi noyabr ayında qırımtatar halqınıñ birinci Qurultayını toplap, milliy ükümetni qurıp başladılar. Qırım Qahanlığı zapt etilmesinden 137 yıl keçken soñ ilki kere kene devletçiligimiz tiklengen edi. Diniy ve milliy yaşayış canlanıp başlanğan edi. Lâkin Rusiyede yayılıp başlağan dinsiz kommunist bolşevikler Qırımnı da raat qaldırmaycaq ediler. Olar içün dinine, tamırlarına bağlı bir devlet kerekmey edi. Buña köre olar areketke keçip milliy devletimizni yıqmağa tırışıp başladılar. Bunıñ içün olar halqnıñ yetekçisi Noman Çelebicihannı ve onıñ safdaşlarını yoq etecek ediler. 1918 sene yanvar 14-te bolşevikler Aqmescitni elge keçirip, Noman Çelebicihannı apis ettiler ve uçaq ile Aqyarğa alıp ketip, fevral 23 künü qurşunladılar. Şeit olğan müftimizniñ vucudı Qara deñizge atıldı. Müfti, devlet rehberi, yetekçi, şair Noman Çelebicihannıñ facialı ölümi halq ve Vatan içün, Allah içün canını feda etmek nümünesi oldı. Sayğılı musulmanlar, biz böyle büyük ecdatlarımıznıñ ruhlarına er daim dualar bağışlamaq kerekmiz. Ondan da ğayrı evlâtlarımızğa bu insanlarnıñ ömür ve hayatları haqqında ikâye etmek borclumız. Çünki olar millet içün qayğırdılar, halqınıñ istiqbalini tüşündiler ve canlarını feda ettiler. Olar bizim içün şeitler. Allah Noman Çelebicihannıñ ve daa soñraki yıllarda öldürilgen yüz biñlernen semetdeşlerimizniñ ruhunı rahmet eylesin. Bizlerge de olarnıñ ayatlarından dersler alıp, fedakâr insanlardan olmağa nasip etsin. Allahnıñ rahmetinde olsunlar. Elâ inne ahsenel kelâm ve ebleğen nizâm kelâmullâhil melikil azîzil allâm kemâ kâlellâhu tebâreke ve teâlâ fil kelâm, Ve izâ kuri'el Kur'ânu festemi'û leh ve ansitû leallekum turhamûn. Elhamdülillâh, elhamdülillâh, elhamdülillâhi hamdel kâmilîne vessalâtu vesselâmu alâ rasûlinâ Muhammedin ve alâ âlihi ve sahbihi ecmaîn. Ta'zimen li nebiyyihi ve tekrîmen li fehâmeti şâni şerefi safî. Feqâle azze ve celle min qâilin muhbiran ve âmiran, İnnallâhe ve melâiketehu yusallûne alen-nebiy, yâ eyyühellezîne âmenû sallû aleyh, sallû aleyhi ve sellimû teslîmâ. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. İbadallah, İnnallâhe ye'muru bil-adli vel-ihsâni ve itâi zil-qurbâ ve yenhâ ve yenhâ anil-fahşâi vel-munkeri vel-bagyi ye'izukum leallekum tezekkerûn. Sayğılı musulmanlar, keçken cuma namazımızda toplanğan sadaqanıñ miqdarı 940 grivnâdır, episi olıp ise 159405 grivnâdır. Allahu Teala bermiş sadaqalarımıznı, qılacaq cuma namazımıznı, dua ibadetlerimizni qabul ve maqbul.